Minu nimi on Mikk Freiberg, erialaselt tegelen sepa kunstiga ja selle edasiandmisega tudengitele. Ma olen läbinud teadliku muutuse kunsti esimesed 3 kursust, aga ka mitmeid Ingvar Villido praktilisi loengukursuseid, mis käsitlevad siis teadlikkust, tahet, taotlust, erinevaid inimese varjatud potentsiaale. Teadliku muutuskunsti kursuse tehnikaid ma olen kasutanud tööalaselt kui ka igapäevaelus. Et ma arvan, et inimsuhetes, kus iganes, on vaja midagi lahendada, puhastada, efektiivsemalt teha. Keerulistest olukordadest, näiteks inimsuhetes, kus mingis ruumis hakkavad emotsioonid liikuma, möllama, on väga hea asju vaadata kõrvalt ja kui enda ise sellega pihta saad, et siis nagu jooksvalt seda vabastada. Muutused on igal juhul väga, väga suured olnud. Ma olin varasemalt enne, esimest korda käisin 2009. aastal, varasemalt olin kindlasti väga emotsionaalne inimene. Hiljem muutusin ilmselt järjest rohkem arukamaks, avastasin ka mingisuguse loomuliku rahu endas ja selles suhtes ongi hea, et vaadata asju nagu kõrvalt, mis endas üles kerkivad, neid nagu jooksvalt lahendada. Kui nüüd veel praktilist poolt rõhutada, siis kindlasti on muutus, et tööalaselt paraneb efektiivsus, detailitäpsus, keskendumisvõime. Ja nagu ma juba ütlesin, inimsuhetes, kuna enamasti inimestega koos olles märkab mingeid asju, mida üksi olles ei märka. Jälle üksi olles vastupidi, aga enamasti nad ei ole nii võimendunud, et üksi saab sageli põgeneda nende asjade eest, siis just reaalses maailmas tegutsedes on need väga, väga efektiivsed, väga vajalikud tehnikad, et olla seal edukas ja hakkama saada ja säilitada rahu. Ma soovitan teistele neid kursuse ees kõige võib-olla sellepärast, et see on nagu esmane võimalus avastada ise ennast. Ehk siis kui kõrvaldades asjad ära, mis sa ei ole, enamasti need on emotsioonid või mõtted, mis sa ei ole, siis hakkab nägema midagi sellist ja kogema, mis varem on olnud varjus, aga on kogu aeg olemas olnud. Ja see on nagu võib-olla tõeline võimalus tõelise joogateekonna ettevõtmiseks.